Күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэс эбэлэрин, хос эбэлэрин Кэбээйи улууһун Мастааҕыттан төрүттээх өр сылларга учууталынан үлэлээбит Пелагея Николаевна Никифорованы 85 сааһын туолбут кэрэ бэлиэ үбүлүөйүнэн, Айыы сиригэр үктэммит алгыстаах күнүнэн ис сүрэхтэриттэн үөрэн-көтөн сахалыы айхаллыыллар, урааҥхайдыы уруйдууллар. Күндү киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, үгүс үөрүүнү, күн сиригэр баар үтүөнү, дьоллоох уһун олоҕу баҕарабыт. Биһиги туспутугар ахсаабат кыһамньыҥ, эйэҕэс сыһыаныҥ, болҕомтоҥ, өйөбүл тирэх буоларыҥ иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит. Таптыыбыт, ытыктыыбыт, киэн туттабыт диэн эҕэрдэ тыл эйэҕэһин этэллэр кыыһа, сиэннэрэ, күтүөттэрэ, хос сиэннэрэ. Ньурба улууһун Хорула нэһилиэгин олохтоохторо, сэрии оҕолоро, сир түннүгэ ытык кырдьаҕастарын, эйэҕэс ийэлэрин, эбэлэрин, амарах аҕаларын, эһэлэрин Евдокия Петровна, Алексей Александрович Иннокентьевтары, санныларыгар аҕуһун бэһис хаардарын сүүс сүүстэриттэн өйөнсөн, сүбэ-соргу түстэһэн уулларбыт дьоһун саастарынан, өрөгөйдөөх бэлиэ күннэринэн ип-итиитик эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Күндү ытык кырдьаҕастарбыт, үтүө сүбэҕит-амаҕыт үйэлэргэ сүппэт, дойдуга олоххо тапталгыт биһиэхэ суолдьут сулус кэриэтэ ыллыкпытын сырдаталлар. Уҕараабат эрчимҥитин, сатабыллаах санааҕытын тулхадыйбат тулааһыннаах урууну-аймаҕы тэрийбиккитин сөҕө-махтайа, киэн тутта көрөбүт. Эһиги дьаныаргыт, сыраҕыт, эйэҕэс сыһыаҥҥыт, алгыс курдук амарах санааҕыт биһиэхэ, оҕо сиэн дьоҥҥо чулуу холобур буолан инникигэ кынаттыыллар. Күндү дьоммут, өссө да өр сылларга үтүө үөрүйэх, күүстээх санаа, улуу таптал туоһута буолан, чэп-чэгиэн сылдьыҥ, чэмэлкэй буолуҥ, бырылаччы сыллыыбыт, баҕа санаа бастыҥын, үтүө санаа үтүмэнин аныыбыт диэн кэрэни кэрэһэлииллэр оҕолоро, күтүөттэрэ, кийииттэрэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Ньурба улууһун Бордоҥ нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ, сэрии оҕолоро, гражданскай килбиэнин иһин бэлиэлэр туһааннааҕа Степан Афанасьевич Саввиновы 85 сааһын туолбут үөрүүлээх күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр, уруй-айхал этэллэр. Баҕарабыт күндү киһибитигэр бары үтүөнү, кэрэни, уҕараабат эрчими, кытаанах доруобуйаны, дьиэ кэргэниҥ, сиэннэриҥ тапталларыгар угуттанан уһун үйэлэн диэн туох баар бары үчүгэйи аныыллар оҕолоро, сиэннэрэ Хахыровтар, Антоновтар, Дьокуускайтан быраата Вячеслав, балта Сардаана дьиэ кэргэттэрэ, Өр сылларга истиҥник доҕордоспут табаарыһа Таркаайыттан Моргусовтар, оҕо саастан бииргэ улааппыт биир идэлээҕэ Иванов Иван Иванович дьиэ кэргэнэ, Ньурбаттан Николаев Иван Ильич, Маалыкайтан быраата Виталий Саввинов дьиэ кэргэнэ. Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, Россия үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Алтан нэһилиэгин бочуотта олохтооҕо, 45 сыл Алтан оскуолатыгар эҥкилэ суох үлэлээбит, Төҥүлү оскуолатыгар бииргэ үөрэммит табаарыстарын Стручкова, Пермякова Татьяна Петровнаны аҕыс саан томточчу туолбутунан итиитик-истиҥник эҕэрдэлээн туран доруобуйаны, оҕолоругар, сиэннэригэр, чугас дьонугар бары үчүгэйи, этэҥҥэ буолууну, иллээх-эйэлээх халлааны, ситиһиилэри баҕарабыт диэн истиҥ илдьиттэрин ыыталлар. РСФСР үөрэҕириитин туйгуна, гражданскай килбиэнин иһин, үөрэҕириигэ киллэрбит кылаатын иһин мэтээллэр туһааннааҕа, Саха Республикатын Президенин гранын хаһаайына, Саха Республикатын үөрэҕириитин бочуоттаах бэтэрээнэ, РСФСР спордун бэтэрээнэ, Верхоянскай куорат уонна улуус бочуоттаах олохтооҕо Василий Власьевич Габышевы 80 сааһын томточчу туолбут кэрэ бэлиэ күнүнэн эҕэрдэлииллэр, үтүө тыллары бу курдук этэллэр. Күндү киһибитигэр эҕэрдэ тыл бастыҥын аныыбыт, санаа үтүөтүн туһаайабыт. Чэгиэн-чэбдик бэйэлээх, үөрүү-көтүү эҥэрдээх, дьол-соргу тулалаах чугас дьонуҥ тапталларыгар уйдаран, өссө да уһун, дьоллоох олохтон диэн сүһүөхтээн бэйэбит сүгүрүйэн туран, баһыыба бастыҥын, махтал маанытын тиэрдэбит дииллэр бары үтүөнү кытары Габышевтар, Старостиннар, Эверстовтар, Баатаҕайтан Бурцевтар, Дьокуускайтан Слепцовтар, Степановтар. Аан маҥнай долгуйуу, ып-ыраас дьулуһуу, сүрэххэ уһуктуу, кистэлэҥ хоһуйуу. Ол килбик маҥнайгы оҕо саас таптала Ол иэйии маҥнайгы уйаҕас долгуна Барыта бар этэ мин устар олохпор барыта хаалбыта мин уйаҥ сүрэхпэр Барыта бар этэ мин устар олохпор барыта хаалбыта мин уйаҥ сүрэхпэр көрдүүрэ ол оҕо аттар хараҕа Уоскуппат сүүс тоҕо хардатын кэтэһэ Ата суох тоҕойго аймана хаалбыта Сырдык күл кэриэтэ санаабар саспыта Барыта бар этэ мин устар олохпор барыта хаалбыта мин уйан сүрэхпэр барыта бар этэ мин устар олохпор барыта хаалбыта мин уйан сүрэхпэр. Барыта бар этэ мин устар олохпор барыта хаалбыта мин уйаҥ сүрэхпэр Барыта бар этэ мин устар олохпор барыта хаалбыта мин уйаҥ сүрэхпэр барыта хаалбыта мин уйаҥ сүрэхпэр. Томпо оройуонун Кириэс Хадьаайытыгар олорор ойор күннээх орто дойдуга олох сылаас тыынын бэлэхтээбит күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэс эбэлэрин, сэрии сылын оҕото, Байаҕантай нэһилиэгин бочуотта олохтооҕо, Томпо оройуонугар доруобуйа харыстабылын сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэлээх Розалия Николаевна Габышеваны сүһүөхтээх бэйэлэрэ сүгүрүйэн туран, күн сиригэр күндү киһилэрин алгыстаах аҕуһун саан туолар дьоһун-мааны күнүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, туох баар бары кэрэни киниэхэ аныыллар. Эн саппаҕырбат санааҕын, кэлэр кэскилгэ бигэ эрэлгин, кэрэни кэрэхсиир үтүөнү үксэтэр үгэскин, сайаҕас, үөрүнньэм майгыгын, амарах аһыныгас быһыыгын оҕолоруҥ, сиэннэриҥ холобур оҥостобут. Инникитин даҕаны чэгиэн-чэбдик сырыт, үөрүү-көтүү, дьол-соргу эрэ аргыстан диэн алгыыбыт дииллэр Розалия Николаевнаҕа кэргэнэ, оҕолоро, кийииттэрэ, күтүөтэ, сиэннэрэ. Күндү ийэлэрин, эбэлэрин, РСФСР үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара бэлиэ туһааннааҕа, Сунтаар улууһуттан төрүттээх Дьокуускай куорат олохтооҕо Галина Петровна Романованы бу сыл ахсынньы 25 күнүгэр 80 сааһын туолбут үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлииллэр, сахалыы сайаҕастык айхаллыыллар. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, уһуннук, дьоллоохтук оҕолоруҥ, сиэннэриҥ ортолоругар кинилэр ситиһиилэринэн кынаттанан үөрэ-көтө олороргор. Биһиги эйигинэн киэн туттабыт. Аҕабытынаан Николай Гаврильевичтыын оҕолоргутун атахтарыгар туруоран үөрэхтээх, үлэһит дьон оҥортообуккутугар муҥура суох махтанабыт, таптыыбыт, сыллыыбыт диэн ис сүрэхтэн этэллэр оҕолоро, сиэннэрэ Дьокуускайтан, Сунтаартан, Москваттан, Казаньтан. Томпо улууһун Хаандыгатыгар дьоро түгэни бэлиэтээри сылдьар ийэлэрин, эбэлэрин кэриэтэ күндү киһилэригэр Евдокия Алексеевна Сыромятниковаҕа истиҥ эҕэрдэлэрин аныыллар. 75 сааскын хос сиэни бүөбэйдэһэн көрсөҕүн, мэлдьи сиэннэр тустарыгар кыһаллан, Санкт-Петербург куоракка тиийэн олохсуйан өйөбүл тирэх буолаҕын. Күндү киһибит, чэгиэн сырыт, үөрэ-көтө, олохтон кэрэни, сомсон дьоллоох буол, таптыыбыт, махтанабыт, ис сүрэхтэн үөрүүлээх күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит диэн олус үөрэн туран эҕэрдэлэрин этэллэр Тарасовтар, Игнатьевтар, Никифоровтар Хаандыгаттан, Дьокуускайтан, Владивостоктан, Санкт-Петербургтан уонна Москваттан. Күндүтүк саныыр кэргэнигэр, аҕаларыгар, эһэлэригэр Уус Алдан Сыырдааҕыттан төрүттээх Покровскай куорат олохтооҕо Афанасий Николаевич Андросовка өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн 75 сааһын томточчу туолбут бэлиэ күнүнэн уруй, алгыстаах айхал, эйэҕэс эҕэрдэ тиэрдэллэр. Баҕарабыт баҕа санаа бастыҥын, үтүө санаа үтүмэнин. Өр сылларга чэгиэн туруктаах буоларгар, үрдүк айыыларбыт наар араҥаччылыы, арчылыы сырыттыннар диэн алгыс тылларбытын иэйэн-куойан этэбит. Үтүөкэн киһибит, дьоллоох буол диэн бастыҥ санаабытын аныыбыт диэн этэллэр киэн туттар киһилэригэр кэргэнэ, оҕолоро, күтүөтэ уонна сиэннэрэ. Үлэ бэтэрээнэ, тустууга спорт маастарыгар кандидат, Покровскай куорат сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ туһааннааҕа, Саха медстрах боломуочунайынан үлэлээбит Россия бочуоттаах донора Афанасий Николаевич Андросовы үбүлүөйдээх 75 сааһын күнүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, бары үчүгэйи, кэрэни, үтүөнү аныыллар. Өр сылларга үтүө суобастаахтык үлэлээн, сынньалаҥҥа да олордоргун Биһигинниин билсэ олороргуттан үөрэбит. Баҕарабыт эйиэхэ дьиэ кэргэҥҥэр ил-эйэ эҥэрдэстин, куруук дьол-соргу эрэ тосхойдун, таптыыбыт, сыллыыбыт диэн иһирэх тыллары тиэрдэллэр бииргэ төрөөбүттэрэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Барахсан оҥой-соҥой күрүөлээн, оҥор-чоҥор сирдэргэ оонньоон, үрүнэн аастаҕа. Чуорааннары чуптааран, кулгаахтарга дуораһан, чуопчаарынан кэлэллэр, ааспаттар, сүппэттэр, бэйэбитин кытары олохпут устун аргыс буолан иһэллэр, ааспаттар, сүппэттэр. Күндүтүк саныыр ийэлэрин, эбэлэрин, хос эбэлэрин Любовь Милетьевнаны 75 сааһын туолар үөрүүлээх күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр, үөрүүнү үксэтэр иэйиилээх тыллары этэллэр. Эн талан ылбыт иистэнньэҥ идэҕинэн олоххун эргиэн сайдыытыгар анаатыҥ. Олоҕуҥ устата бэйэн туохха да кэмнэммэт кылааккын, билиигин, сатабылгын ууран, баай уоппуккун тарҕатан, кэрэни кэрэһэлии, сырдыгы сыдьаайа сылдьаргынан үүнэр көлүөнэ ыччакка үтүө холобур буолаҕын. Күн-дьыл өксүөнүн билиммэккэ, сэргэхтик, сэгэйэн, чугас дьонуҥ сылаас тапталынан кынаттанан мэлдьи үөрэ-көтө сырыт. Оҕолор сиэннэр үөрүүлэригэр угуттанан толкуйдаабыккын тобула, санаабыккын саргылыы сырыт диэн алгыс бастыҥын аныыбыт, эҕэрдэ эриэккэһин этэбит. Биһиги эйигин олус күүскэ да күүскэ таптыыбыт, сылаастык сыллыыбыт дииллэр бары үтүөнү кытары Сунтаартан, Мирнэйтэн, Дьокуускайтан оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Күн сирин көрдөрбүт тапталлаах күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэс эбэлэрин, педагогическай үлэ бэтэрээнэ, учууталлар учууталлара Дария Ефремовна, Аар Тойон амарах аҕаларын, тапталлаах эһэлэрин өр сылларга тутууга үлэлээбит Василий Титович Моисеевтары, Болугур нэһилиэгин ытык-мааны кырдьаҕас ыалын, ыал буолан кэскил тэринэн олорбуттара биэһэн сыла томточчу туолбутунан, кыһыл көмүс сыбаайбаларынан истиҥтэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, уруйдууллар-айхаллыыллар. Күндү дьоммут, эһиги биэһэн сыл бииргэ олорон биһиэхэ, оҕолоргутугар, сиэннэргитигэр олох кэрэтин көрдөрөн, үлэһит дьон оҥорон, ыал үтүө холобурун иҥэрбиккитигэр махталбыт муҥура суох. Саллар сааскыт тухары үтүө суобастаахтык, үрдүк таһаарыылаахтык, бэриниилээхтик үлэлээн билигин төһө даҕаны бочуоттаах сынньалаҥҥа олордоргут, күн солото суох түбүгүрэ сылдьаргыттан биһиги астынабыт уонна киэн туттабыт. Сүүс сүүскүтүттэн өйөнсөн, биһиги сылаас сыһыаммытыгар бигэнэн, бииргэ дьоллоохтук өссө да олоруҥ, олохтон үөрүҥ-көтүҥ диэн баҕа санаабытын этэбит. Биһиги туспутугар олорон турбат кыһамньыгыт, көмөҕүт, сүбэҕит-амаҕыт, түбүккүт иһин истиҥник махтанан туран ыарыы ыалласпатын, кырдьыы кыттыспатын, ыра санааҕыт ыпса, баҕа санааҕыт туола туруохтун, үөрүү эрэ дьүөрэлэстин диэн алгыс үтүөтүн аныыбыт дииллэр тапталы-махталы кытта Дьокуускайтан уоллара Петр, кийииттэрэ Вера, улахан сиэннэрэ Василий, Хатастан уоллара Александр, кийииттэрэ Людмила, сиэннэрэ Аюран, Аян, Екатеринбург куораттан сиэн кыыстара Аина, Болугуртан кыыстара Любовь, сиэннэрэ Павел, Арина. Орто Халыма Хатыҥнаах бөһүөлэгин олохтоохторо Михаил Иванович уонна Анастасия Федоровна Сибиряковтары сүрэхтэрин холбоон алаһа дьиэ тэринэн, ыал буолбуттара томточчу биэһин сылын туолбут үөрүүлээх үбүлүөйүнэн, дьоһун-мааны күннэринэн ис сүрэхтэриттэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна маннык этэллэр. Сахалыы сайаҕас, чугас дьоҥҥутугар-сэргэҕитигэр өрүү болҕомтолоох, үтүөкэннээх сыһыаҥҥытын сыаналыыбыт. Оҕолоргут, сиэннэргит, хос сиэннэргит, аймах-билэ дьонноргут махталларынан арыаллатан, бар дьоҥҥут истиҥ сыһыаннарынан кынаттанан, сүүс сааскытыгар диэри сүһүөххүтүгэр сүүрэ сылдьыҥ. Алгыстаах тылгыт аймаххытын арчылаатын, дьоһуннаах олоххут ыччаккытыгар салҕаннын диэн алгыс баһан сыалыыллар Сунтаартан, Дьокуускайтан, Халыматтан оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Ытыктабыллаах күтүөттэригэр Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитэ, үлэ бэтэрээнэ Александр Семенович Паскачиҥҥа ахсынньы сүүрбэ бэһис күнүгэр сэттуон саан томточчу туолбутунан үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр уонна дьоһун сааһыгар үс оҕолорун, уон сиэннэрин дьоллоох олохторун түстэһэн, тапталлаах кэргэнинээн Антонина Денисовналыын кырдьар сааһа билиммэккэ, чэгиэн-чэбдик сылдьан уһун үйэлэниҥ дииллэр. Эн 1977 сыллаахха үрдүк үөрэҕи бүтэрэн физик учууталынан айымньылаах үлэҕин саҕалаабытын, онтон ыла оҕо иитиитигэр үөрэҕириигэ анаабыт дьоһун олоҕун аҥаарын кэргэниҥ дойдутугар Аммаҕа, иккис аҥаарын төрөөбүт улуускар Үөһээ Бүлүүгэ оскуола дириэктэринэн, үөрэҕирии салаатын салайааччытынан үлэлээн, кэлин биэс сыл төрөөбүт нэһилиэккэр Боотулуга дьонун-сэргэҥ баһылыгынан таланнар таһаарылаахтык үлэлээн-хамнаан, дьоһуннук ситэрдин. Онон үбүлүөйдээх күндү киһибитигэр бары үтүөнү, сырдыгы баҕарабыт, диэн истиҥ илдьиттэрин ыыталлар Амматтан Алексеевтар, Поповтар, Олесовтар, Дьокуускайтан Алексеевтар. Айылҕа кэрэтиэн, күн сирэ күндүтүөн, олоҕум тапталым барыта кэрэтиэн. Сириэм утуйан, күөх уунар тунааран, көҕөрөн көстөрө тоҕо да күндүтэй. Сулустар халаҥайын биһи таптал быытын кэпсииллэр, эйигин доҕорум таптыырым кэрэтиэн. Ыйастар сума күөх солко харыһынан бүрүйбүт, эйигин доҕорум таптыырым күндүтүн. Эйигин доҕорум таптыырым күндүтүн. Эйигин кэтэһэн чараҥҥа хаамабын, эн күндү бэйэҕин олуһун таптыыбын. Олохпун барытын эйиэхэ аныаҕым, соҕотох эйиэхэ аналбар тапталбар. Сулустар халаҥайын биһи тапталбытын кэпсииллэр, эйигин доҕорум таптыырым кэрэтиэн. Ыйыстар сума күөх солко харыһынан бүрүйбүт, эйигин доҕорум таптыырым күндүтүөн. харыһынан бүрүйбүт Эйигин доҕорум таптыырым күндүтэ Эйигин доҕорум таптыырым күндүтэ Эйигин доҕорум таптыырым күндүтэ Эйигин доҕорум таптыырым күндүтэ Тапталлаах күндү кэргэнин, ийэлэрин, эбэлэрин, балтыларын, эдьиийдэрин Раиса Гаврильевна Соловьеваны күн сирин көрбүт 65 сааһын туолар кэрэ бэлиэ күнүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлииллэр, бары кэрэни аныыллар. Уһун дьоллоох олоҕу, энчирээбэт эрчими, уостубат уйгуну баҕарабыт. Ыарыы ыалласпатын, үтүө ыраҥ туолан, санаабытыҥ ситэн истин диэн айхаллыыбыт уонна чугас дьонуҥ, кэргэниҥ, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тапталларыгар бигэнэн өссө да уһуннук үгүс дьоҥҥун үөрдэ сырыт дииллэр истиҥ эҕэрдэни кытары кэргэнэ, оҕолоро, күтүөтэ, сиэннэрэ уонна бииргэ төрөөбүттэрэ. Күндүтүк саныыр истиҥник таптыыр кэргэнин, иһирэх ийэлэрин, эйэҕэс эбэлэрин, Уус Алдан улууһун Хомустаах сэлиэнньэтин олохтооҕо, Кэптэнитээҕи участковай балыыһа үрдүк категориялаах үрүҥ халааттаах аанньала Елена Николаевна Новгородованы алтуон сааһынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр, алгыс аламаҕайын аныыллар. Кэрэ-мааны киһибит, эн истиҥ сыһыаҥҥынан, үтүө майгыгынан, уҕараабат көмөҕүнэн биһигини олох киэҥ аартыгар үктэннэрбиккэр, үөрэхтээх, үлэһит дьон оҥортообуккар махтанабыт, баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, эстибэт эрчими, баҕа санааларыҥ туолан иһэллэригэр, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тапталларыгар угуттанан өссө да уһун, дьоллоох олоҕу таптыыбыт, сыллыыбыт дииллэр эҕэрдэни кытта чугас таптыыр дьоно. Күндү чугас дьонун, Олоҥхо дойдутугар Сунтаарга Күүкэй нэһилиэгэр олорор эһэтин Прокопий Филипповиһы, ийэтин Светлана Прокопьевнаны, Колесовтар Александровтар дьиэ кэргэннэри, Сунтаарга олорор эдьиийин Люданы уонна убайын Коляны кэлэн иһэр Саҥа дьылынан Москва куораттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиир. Баҕарабын ыстаал доруобуйаны, санаабыккыт туола турарыгар. Куруук үөрэ-көтө, мичилийэ, чаҕылхай сулустуу, тырымныы сылдьыҥ диэн иһирэх тыллары тиэрдэр тапталлаах кыыстара, сиэннэрэ Москва куораттан. Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, республика тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна, тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр Саха Республикатын судаарыстыбаннай бириэмийэтин лауреата, элбэх сылларга республика агропромышленнай комплексын күрэһин дипломана, республика бастыҥ үүт хаһаайыстыбата номинациятын кыайыылааҕа Уус Алдан улууһун Танда тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативын бэрэссэдээтэлэ, ытыктабыллаах бырааттарын, убайдарын Николай Саввич Хампадоевы үбүлүөйдээх алтуон сааһынан истиҥник эҕэрдэлииллэр, уруй-айхал тылларын этэллэр. Николай Саввич сопхуостар тохтотуллубуттарын кэнниттэн күүстээх санаатынан кооператив тэриммитэ. Отучча сыл таһарылаахтык үлэлээн элбэх ыалы хамнастаан, дьон махталын ылан кэллэ. Кэлин племенной боруода сүөһүнү иитэн, хаһаайыстыбаларга атыылаан, республикаҕа сүөһүттэн ылыллар бородууксуйа үрдээһинигэр сүҥкэн кылаатын киллэрэр. Күндү бас-көс киһибитигэр сыралаах үлэҕэр өссө да үрдүк ситиһиилэри, тус бэйэҕэр, дьиэ кэргэҥҥэр чэгиэн туругу, бары үтүөнү, кэрэни, дьолу-соргуну баҕарабыт, диэн үтүөнү түстүүллэр Дьокуускайтан, Чурапчыттан, Тааттаттан, Уус Алдантан таайа, эдьиийдэрэ, балта, бырааттара, убайа уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ. Күндүтүк саныыр, таптыыр, убаастыыр олоҕун аргыһын, иһирэх ийэлэрин, элэккэй эбэлэрин Любовь Контваровна Горохованы бииһин биэс сааһын туолар үбүлүөйдээх дьоро күнүнэн итиитик-истиҥник ис сүрэхтэн эҕэрдэлээн, баҕа санаа бастыҥын аныыллар. Эн киэҥ-холку көҕүскүнэн, көнө көрсүө майгыгынан, биһиги туспутугар күннэтэ кыһамньыгынан дириҥ ытыктабылы, тапталы үөскэтэҕин. Олоххо эрэли, кэрэ сырдык санааны саҕаҕын, иллээх, эйэлээх олоҕу араҥаччылыыгын. Күндү киһибитигэр бу орто дойдуга туох баар баҕарар үтүө санааҥ туолуохтун, саха алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны, туох баар үтүөнү, кэрэни, дьоллоох олоҕу, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ сылаас тапталларыгар угуттанан, барыбытыгар өссө даҕаны өйөбүл-тирэх буолан, өссө да уһуннук олороргор баҕарабыт. Айыы киһитин сирдээҕи олоҕун сирдиир үтүө санаалаах айыыларбыт Айыыһыт, Иэйэхсит араҥаччылаан сырыттыннар. Эйигин кытары ситиһии сиэттистин, дуоһуйуу доҕордостун, дьол-соргу тосхойдун, дьоһун олох туругурдун. Таптыыбыт, киэн туттабыт, ыга кууһабыт, сыллыыбыт диэн тыл бар бары үчүгэй тапталлаах киһилэригэр баҕараллар олоҕун аргыһа Афанасий Петрович, ытарҕа кыргыттара Татьяна, Декабрина, күтүөтэ Ваня, сиэннэрэ Софья, Таисия, Мария, Давид.